Yes, please. A Mháire a stór, tá bliain eile caite agus buíochas le Dia go bhfuilimid ar an saol seo ar feadh tamaillín eile. Bhí mé ag caint le Rita agus tá súil agam le bheith le bheith ar an Aifreann i dTúr Connella ar an Domhnach 17 AD Bealtaine ag 10 AM. Ach beidh mé ar an nguthán agus in parenthesis phone, ní raibh mé, ní raibh an, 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 an focal sin agam. Beidh mé ar an, an guthán leatsa lá eile. B'fhéidir nach mbeidh Rita ábalta fanacht in Acaill mar níl an cos go rómhaith fós. Grá mór agus a lán dea-ghuí agus i gcomhair do lá breithe, Éilis agus agus. That was great. Yeah. And that's now it now. That's the old Irish. Yes, and now we try to have a look if it was successful.